Яр ёросысь Костромки гуртысь одӥгез гид. Чапак татын ик быризы кунянъёс. Со учыръя вотэсэ интыям видео тросэзлэсь мылкыдъёссэ бугыртӥз. А как это, как это, чё это такое? Мы при нашей работе такое бы было, так меня бы, наверное, осудили уже. Я лежал в больнице, то есть и сейчас как бы на больничном. Вот. Я отсутствовал. То есть немножко и работники распустились. Ужзэс тыро-пыдо быдэстымтэен арня куспын куать кунян кулӥз. Та лыдпусъёсты сётэ Дмитрий Максимов, ассэ со «Агроразвитие» компанилэн учредителез шуэ. Но огъя югдур умой, пусъе кивалтӥсь. Татын нуналлы быдэ 7 часысен кык ужасьёс тыршо, соосты со ачиз Ярысь нуллэ. В 7 часов приезжаем, то есть они сюда приходят, они начинают поить трактора, потом, ну, у них рулоны сена здесь уже с вечера бывают. Потом трактора часов 9-10 начинают силос. Ну, то есть сочные корма. Завозятся сочные корма. Но Максимовлэн одӥг кылыныз но соглаш ӧвӧл гуртын улӥсьёс. Соос ас синмынымы югдурез адӟим шуо. Уго трос дыр ӵоже возёсын ужамын. Не вкладываться нисколько сюда. Скотину не кормили никогда ладом. Зелёнкой даже никогда, вот ни летом, ни весной никогда не кормили. Силос вот этот сегодня только первый день завезли. В прошлом году вообще круглый год соломой кормили только. На одной соломе были. То еловын крышазы бычатникын усемын кык ар, куинь ар, озьы ик со, озьы ик улэ, полъёсыд воше ошъямтэ. Мон 40 с лишним ужай ветеринарын. Так и жалко. Голодом сюлэмын но, мар соос каль. И ещё милям вылам сваливать каро, будто бы ми бере, пе, сыӵе живот ӧз кылемы, ми бере сыӵе живот ӧз кыльы. 30 ар татчы ужаса, таӵезэ мон ӧй на адӟылы. Мон ужалляй почи гидын. Кунянъёс кулыны кутскизы, подсыпкаос сётсялэ, турын ӧй вал, и, ну, сюдылӥм кык пол, а валлёнзэ ми куинь пол сюдылӥм. И ми вынуждены вал кошкыны. Вал татын 190 на, кӧня йырвыл кылиз на каль, 100, наверно, кылиз на. Чапак гуртын улӥсьёс ик видео но лэсьтӥзы. Соос юрттэт курыса «Калык фронт» огазеяськонэ вазиськизы. Нош соос ини гурт возёсъя элькун министерствое. Но отын та югдурез кемалась тодо но чакласа возё вылэм. Пудэз утён вылысь огкылэ вуыны тыршемзы сярысь вераз Ольга Абрамова. Но ӧз пӧрмы, пусйиз министр. Берло лыдпусъёсъя, возёсын 540 пудо лыдъяське. Но со пӧяськон. Визуально, после того, что мы видели в понедельник, объезжая всех животных, там нет этого поголовья. Кроме того, мы выявили, что вскрываются факты падежа животных. ООО «Елово» — это предприятие, да, это частное хозяйство, которое сейчас находится в стадии конкурсного производства уже. Арендует помещения и объекты, и животных ООО «Елово» компания «Агроразвитие». Это коммерческое предприятие, к сожалению. То есть, если бы это было государственное предприятие, мы бы решали вопрос за день. Но это коммерческое предприятие, к сожалению. И в данном случае люди всерьёз считают, что это моя частная собственность, и я могу делать всё, что мне нравится. Но министр пусйиз, пудоез возёнъя ветеринар куронъёс быдэс кунын ваньмызлы огкадесь луо, нош татын кунянъёс кӧня ке нуналъёс ӵоже сюдэмын-люктамын ӧвӧл. Чапак солы луыса ик соос кулэмын но, пусйизы Глазкарысь ветеринаръёс, кыралон ужъёссы вылэ пыкиськыса. Али гурт возёсъя министерство кунпуш ужъёсъя министерстволэсь «Жестокое обращение с животными» статьяя уголовной уж ӝутэмзэс возьма. Соку пудоез мукет кузёлы сётыны, озьы бере, утьыны луоз. Елена Плотникова, Елена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».